Phung kaham jotono tei haini hai lamsogo ani vlog o. Hinkhe bahai tongbai norok khaklai kaham no tongbai na, ang bo kaham no tongo ta jora twi. Hinkhe haphano ang miya phuru le kongrai majakmani pa totra salangmani twi tai nungmaliya. Khwtwi se monok maliya. Ani sati naibai khe de kharso chunglangmani sati se pai maliya. Norok wansuk tongbai kheno ang biyang thangwi tongo atwi o he. Khe ang thangya koi jaga ani takhum bwsa naiyan phaio ang. Watwi no bo akai langmani miya horni simi watwi phaimani. Agwi miya phone ni simi. Tak phasi watwi phai tongkho. Current hinkhe kwrwi. Miya horni simi thangmani current tak pha phaiya kho. Ang sati nukjak lang khe hai ma khe. Nele boni buma hai oro watwi majagwi tongo. Bono bwsarok oro chojak hinkhe ba. Mangso kata kuti. Rugui najak nale kisingsa rak sutho. Rugui najak ang omo helejaya khota. Hinkhe bobo. Ang omono taina baigra ni. Lasima singsa wngwi tongha. Kisa camera off khai taina baigra do. Ang tani si ringya. Nirok bo nugwi tongkha na ang tamani ringya khe uri mas tongbai sio. Le naibaidi ang bwswk kaham khe helekha bwswk kosto mosto khe uri twtwi. Ang bwswk uri bai masi nala uri bai mani. Yago uri baijak. Omono hinkhe ama sunglai si thwng thapa o. Hinkhe ang hinkhe tabuk talka mui sungnai gas o. Bahai moto khe phai tongha. Alu bai mui khumo omo khe tei omo hai khe mangso buphang yogwi tongo, dehon sinai serwi tongo, dehon sinai boni thokno ang nai tongo tabuk. Watwi ni pek bai langmani twi mangsing tongsio. Thok kari sinai tabuk khe ang. O thok no ang ulo tak hai watwi jora rogo no mai kutung kutung khe bwlwi se hwnkhe thokjakmani ang. Kari gra tabuk. Mangsung rogo sinanai. Omo hinkhe ang kisa omono yogwi nagra. Omo ang thok kari nabai laha thungno hinkhe tamono yogwi nanai kisa. Oro ang somoso kisa sotwi roha hinkhe tabono yogwi nabaigra. Omo khe boni thok pura kwchak wngwi tongsio. Piyaj o bokhong khorwi tongo ang khe tabuk. Watwi ni bagwi thung hoichwrai thang pai bai sio. Bai tong bai sio hani bagwi. Thung khorwi na bai sinai. Doniya rok sa haliya. Doniya rok thui tong bai sio. Bahai le siringwi tong ha. Tubang ba. Watwi ba. Doniya bwsa. Aising phai bai sio. Watwi ni jala. Aswk sitok khonai di. Mangana. Nai nai di aswk ma sio, omo doniya hapa pura phibai ya kho. Omo khe piyaj o, piyaj o kisa sori doro ma kwbangma khokholwi chao. Hinkhe omo doniya, doniya khe hai kharsa sung kung haka. Omo piyaj o, piyaj o tole akai la ha kwbangma chao. Doniya khe tabuk. Watwi phaimani mai kheto rok loi pai bai ha. Haphano yang mai rajak mangsi. Twi hai tip tip sung bai sio. Ang joto hasing pai sio yakung lama hayani. Chwchwni gari omo khe yang hwnkhe lama boni gari thangmani kahama. Ayo! Khe omo khe boni khiklai nok. Kakani rubber bagan. Naithokmani jaga. Hai, biyani o kaka. Kunama rok pasao. Ma o a. O de rong la. Tei twi rwma ma se chini ban. Chini lik le. Yang. Oro ni si twi bakhlai ho kwthang ni ya de. Aswk tur khe.